Prezes organizacji Fight Exclusive Night, Paweł Jóźwiak, jest z nami tuż po zakończeniu bitwy zwanej FEN 7. Paweł, jesteś zadowolony z tego wydarzenia dzisiaj w Bydgoszczy? Ach, co to była za noc? To była długa noc i to była noc prawdziwej walki, jak sama nazwa Real Combat wskazuje. Jestem bardzo zadowolony, do walki naprawdę fantastyczne. Tomasz Sarara pokazał to, czego fani kickboxingu oczekują. No, pokazał, że jest w stanie walczyć z najlepszymi na świecie, dał bardzo widowiskową, emocjonującą walkę, to po prostu nic, tylko usiąść i klaskać. Paweł, troszeczkę ta gala się chyba dłużyła. Ludziom długo to trwało, zanim ta ostatnia walka nastąpiła. Można było, powiedzmy, to sprawniej w jakiś sposób przeprowadzić, żeby było mniej tych reklam. My oczywiście nie widzieliśmy ich tutaj, ale czuliśmy, że gdzieś tam są w podtekście, żeby po prostu te naprawdę fantastyczne walki, które dzisiaj tutaj się działy, żeby były bardziej skondensowane. Powiem tak, im dłużej się czeka, tym lepiej smakuje, a czasami warto czekać. A tak na poważnie, to ja niestety jako organizator nie mam wpływu na pewne rzeczy. Telewizja się rządzi swoimi prawami. No i niestety, no wyszło jak wyszło. No, przykro mi, że fani musieli aż tak długo czekać, ale z drugiej strony myślę, że uczestnicy walki wieczoru odwdzięczyli się kibicom za tak długi okres oczekiwania i dali wspaniałą, emocjonującą walkę. Oczywiście walka Tomka Sarary, a któreś inne z tych walk przypadły Ci szczególnie do gustu, bo było naprawdę dzisiaj w czym wybierać, tak? I w MMA, i w K1, te wszystkie pojedynki naprawdę mogły oczarować publiczność. Oj, było, naprawdę już pierwsza walka undercardowa rozgrzała moje emocje, bardzo mnie tutaj Dępczur zaskoczył walką ze Sztrelkę. Dępczur to stójkowicz, ale jednak pokazał, że nie próżnuje, nie przesypia treningów, odrobił lekcję z parteru, no i zakończył walkę w efektowny sposób. Kolejne walki również ciekawe, starcie tytanów, Czyż kontra Szukiełłoś. Myślę, że ciekawa walka, może nie była jakoś bardzo dynamiczna, ale to waga ciężka, nawet w tym przypadku super ciężka. Zawodnicy pokazali, że nawet ważąc grubo ponad 100 kg można mieć paliwo nawet na 3 rundy. No niestety Szukiełłoś lepiej wytrzymał trudy pojedynku i przechylił szale zwycięstwa na swoją stronę. A co powiesz o walce Zakara Bajtara Zakari, który no naprawdę tutaj ten pojedynek to są salony świata, ja tak uważam przynajmniej. Nie wiem jak ty to oglądałeś i jak to widziałeś, ale ludzie również byli oczarowani. Oczywiście Łukasz przegrał, ale z kim przegrał i po jakiej walce, tak? Znaczy szacunek dla Łukasza. Łukasz sobie bardzo od dawna marzył o takiej walce na takiej mocnej gali w swoim rodzinnym mieście w Bydgoszczy. Nie wymyślał, jeśli chodzi o rywala. Jeśli zaproponowałem mu Zakarię Bajtara, od razu się przyjął na to. Nie kalkulował, powiedział, że on chce oczarować publiczność, dać dobrą walkę i myślę, że wynik tutaj sportowy jest sprawą drugorzędną. No, pokazał charakter, pokazał umiejętności, rozgrzał publiczność, dał dobrą walkę, także szacunek dla obydwu zawodników. A Zakaria Bajtar to jest klasowy zawodnik. Ostatnio przegrał, ale to przegrał z Biszczakiem, najlepszym polskim kickbokserem wszechbach. Do tamtej walki nie był może zbyt należycie przygotowany, tak jak powinien. Teraz odrobił lekcję, przygotował się solidnie i pokazał, że jest kickbokserem światowego formatu. Ja jeszcze zapytam się o walkę Alberta Ozimkowskiego z Werzbickasem. No chyba Werzbickas wszystkich zaskoczył tutaj. Oj, zaskoczył. Nawet ja spodziewałem się tutaj dobrej walki. Wiedziałem, że Werzbickas postawi ciężkie warunki. Niemniej jednak nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobry. To naprawdę specyficzny chłopak. Jak kręciliśmy teaser na galę, to nie mogliśmy z niego za bardzo coś wydusić. On powiedział wprost, jedyne co od niego usłyszeliśmy, to powiedział, że on nie przyjechał tutaj gadać, on przyjechał tutaj się bić i wszystko co potrafi, to pokaże w ringu. No i słowa dotrzymał. Tak, słowa dotrzymał. Ja też wspomnę o wizycie tutaj Ernesto Hosta, bo po Cristiane Giustino była to naprawdę postać niesamowitego formatu, 4-krotny mistrz K1 World Grand Prix. No, można powiedzieć salony świata, nie ma tutaj się co czarować. To jest człowiek, który przyjeżdża na najlepsze gale i myślę, że chyba się nie czuł tutaj bardzo rozczarowany. No ja mam nadzieję, że Ernestowi się bardzo podobała ta gala. Ja jako promotor jestem dumny, bo naprawdę gościć taką legendę światowego kickboxingu to jest dla mnie naprawdę zaszczyt i bardzo się z tego cieszę. Jako młody promotor, młody organizator cieszę się, że już podczas drugiego roku działalności udało nam się tutaj ściągnąć kolejną gwiazdę. Najpierw mieliśmy Cristiane Giustino, teraz gościliśmy Ernesto Hosta, także aż strach pomyśleć, kto tutaj się na tym fajnie jeszcze pojawi w przyszłości. No, pojawiła się Joanna Jędrzejczyk, mistrzyni UFC, uczennica też Ernesto Hosta. Te wszystkie rzeczy jakby się przeplatają i ja myślę, że to też jest jakiś wkład Ernesto w rozwój polskich sportów walki i dzisiaj tutaj chyba został nobilitowany, bo publiczność go wspaniale przyjęła. Również wy go wspaniale przyjęliście. Bardzo chwalił polską kuchnię i hotel, w którym jest, także hotel Agat, w którym przebywamy również my. No, myślę, że to jest naprawdę
coś fajnego tutaj, że udało wam się stworzyć. Bardzo się z tego cieszę. Ernesto to naprawdę bardzo sympatyczny gość. Wczoraj całym zarządem naszej federacji zaprosiliśmy go na taką oficjalną kolację. Kolacja się nieco przedłużyło. Ernesto nam dużo ciekawych rzeczy opowiadał. Naprawdę jest pełen szacunek dla tego człowieka i naprawdę pełna sympatia. Paweł, gratulacje za kolejną udaną galę. Myślę, że nie zwalniacie tempa. Pokazaliście naprawdę na trudnym terenie tutaj, że to jest fajne widowisko. Jesteście w stanie tutaj przyciągnąć do miasta na całkowicie nowy teren. No i cóż, czekamy na kolejne wydarzenie FEN7. Być może latem, być może jesienią, być może jeszcze w czerwcu, bo też takie słyszeliśmy słuchy, że to się odbędzie być może w czerwcu FEN8. No ale cóż, z niecierpliwością czekamy na kolejne wydarzenie. FEN 8 odbędzie się, to będzie kontynuacja Summer Edition. Zapraszam fanów na początku sierpnia do Kołobrzegu. Bądźcie z nami, wspierajcie FEN, wspierajcie polską organizację. Naprawdę my wam chcemy pokazać prawdziwe sportowe walki. U nas nie będą walczyli żadni celebryci, nie będą faworyzowani zawodnicy, że ktoś jest pupilkiem prezesa czy nie jest. Będą wygrywali zawsze najlepsi. Najlepsi będą walczyli na FENie. Robimy to dla was, dla kibiców. Wspierajcie nas, bądźcie z nami. Pozdrawiam serdecznie, dobrej nocy. Tak jak Paweł powiedział, to jest młoda organizacja, rozwija się cały czas, daje nowe produkty, nowych fighterów, pozwala wypromować wielu nowych zawodników, o których my wiedzieliśmy, ale wy nawet jeszcze nie podejrzewacie ich istnienia i oni mogą... To będzie prawdziwa gwiazda. Naprawdę ten zawodnik na to zasługuje. Obserwujcie bacznie Tomka Sararę. Tak, Tomasz Sarara w wadze cruiser jest nie do pokonania przez nikogo na świecie. Twierdziliśmy to i dzisiaj Tomek to pokazał na tle twardego Niko Falina, którego złamał, ale kolejne jakby wydarzenia, kolejne walki to już na najbliższej Summer Edition. Paweł, dziękuję bardzo za wywiad. Bardzo, dobranoc. To był Paweł Jóźwiak dla portalu Fight Sport, prezes Fight Exclusive Night, nowej organizacji, młodej, dynamicznej i takiej, która pokazuje naprawdę wspaniałe show. Takie show obejrzeliśmy w Bydgoszczy dzisiaj, 24 kwietnia. Zapraszamy na kolejne.